Jadi sidroe ureuëng jak prang sabi. Jak prang sabi hana seunyata. Kan kiban, nyang hana seunyata, tajak prang ka tateun seunyata gob mantong baru. Ya, jadi ureuëng hana galak lagée nyan. Kiban cit, di tajak lam prang beuna seunyata. Sabab na saboh nazam Arab peugah, "Akhaka, akhaka, fa inna man la akha lahu, kasa'in ilal hija bi ghairi silahi." Akhak, akhak. Nyan peue akhaka tu? Meunyoe lam istilah nahu murakham. Arti murakham, nyan ka geubeuh fi'il deungon hu nyang maf'ul akhaka. Peue fi'il nyang ka geubeuh? Ilzam, ilzam akhak. Mulazamah di gata, rakan gata. Geutanyoe ho tajak beuna rakan. Pakon meunan? Fa inna man la akha lahu, kasa'in ilal hija bi ghairi silahi. Sabab geutanyoe meuhana rakan, saban lagée ureuëng jak lam prang hana seunyata. Nah, lagée meuseue lôn dua, daerah nyoe cit, ya, teumpat jameun ka jak-jak keunoe. Nah, kan? Rakan. Nah, meuhana rakan. Di tanyong, "Hai ho, jak, ho Teungku Fulan, puléh muphom siat." Nyoe, engkai rangak nyoe keunan jak nyoe. Tapi meunyoe na rakan, ya entah. Nah, itu dia boleh rakan. Bék lé meusaboh. Nyan, beulagée Nabi geutanyoe Muhammad. Iban, Nabi Muhammad dan para sahabat meunan cit. Iban Nabi geutanyoe dan para sahabat, "Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum." Nyan sifeuet Nabi Muhammad dan para sahabat. Geumeukreueh meunyoe untuk lawan kafé. Nyang kafé hana rakan-rakan. Eh? Tapi meunyoe sabe keudroe-droe, sabe para sahabat ni, nyan kasih sayang. Itu balik. Nyang kafé nyang dikuri jih. Nyan. Kadang tu, kadang murah barang macam dah ke tuke tu. Ha, tuke puluh taka. Ma meunyoe rakan jih, tete kata, "Oi, dulu dia Cina-Cina apa ju." Hai, ya, ya, hana masalah, kan? Dan, tapi kadang-kadang jih, kadang-kadang tu le pingan jih, le lah saya. Ya, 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 mat pingan teuh. Malah, alah na bab di ruti nanggroe Syam nah. Ruti nanggroe Syam keubiasa ilawok ngon gapah bui. Semprot. Main tu Nabi juga, "Ya Rasulullah, nyan kan ruti nanggroe Syam. Meukiban nan hai, tamacue ilawok gapah bui." Mata ata lôn pajoh nyoe na ibu gapah, nyan hana, ho, nyan hana teupeue. Ha, pajoh ya tapi. Alah, tada geureunah. Ya, ada han, nyan datang tadi nyan betong tu. Jadi, nyang keuh, meunyoe Rasulullah dan para sahabat ngon kafé geumeukreueh. Nyan sabe keudroe-droe geuh kasih sayang. Nyoe ngon sabe keudroe-droe musoh. Nyan, meunyoe ureuëng kafé, nyan nyang rakan, naudzubillah.